Kardom kaddo kabe phanta nangli tuma phan arleng channel hin pen kardom pajiriglo pinike Basa Ingti Kathar alam de chithaniklo na lapen nangli tumneli channel subscribe ke lang pulute subscribe ikha like comment lapen share ta pikha tangte apor padam de pen alangli aphuthakle chithaniklo na Aki hai Basa Ingti Kathar am chamber ritlusi Chiti 29 achiklu 1897 aningkan pirthi hachillu alangli asar bura amen Y Ingti Kathar lapen asar pi amen Mekri Baron BP alangli Y Ingti Kathar asupu adakwam abanglu Y Kathar lun pacha uapot alangli phan lun si putahang Kedam tang aphu atum an asonsi Y Kathar da Karbi akhe akathar po manlo Ningkan 12 arta ahut Basa Ingti Kathar hempen kat juisi wothat langsu Karbi anglong lapen meleng metili arong jorhat adung lakhi hajarika ahem do dunsi Hindu adhuram chikirla dunlo Karbi ajutang ateng pen 1915 to 1920 angbong Basa Kathar da ronghang rongbong arlo parisusi ove barim mandunlo jir kedam chojun chomangkan chong kachingnang hor ke jun kani ke cho lapen lun ke pachata mume 1921 aningkan se alangli Golaghat Mission Primary School along class 1 ingni dunlo Jorhat High School pen ningkan 28 arta se class 5 ke pass ningkan 1933 to 1934 ahut Guru Training pass se Basa Ingti Kathar Tika ME School pangni se head pandit manlo 1961 aningkan alangli All Party Hills Leader Conference ludun se hemprek ke hang akam chepeduk dunlo alangli kabirti tekang akitab Karbi alam jir Karbi history pu isi porom puthi lapen Karbi akhei nangke plang hei hui alama phuthak labang soa kitab along Karbi akhei aphan pajir tekanglo alangli 2002 aningkan paipaya chiklo ni 54 arnisi sang TET cho en dam joilo Churulo nangli toma bhaneli video ki joran kinang kilang dunik pot tangte mo puthoda video longle chetong ikchulo nang tomi thakme